tam saka buzili yang. Oh. No, tam saka. Bu, na sa tam zane. Bayu ba kok may ada saray? Kok may ada? Kok ya kong mo hamya kok gumaya na. Bokok may ada? No. Bona yang te lai brum nugo ke ba? Kharak masin sa jan nugo ke ba? Kok may na. Basta maya ta kok na. Tam sa kukuy mo. Maya na. Ya kung mo hamya na. Himaya. Apa no yang te lai brum bona nugo. Enggak ba? Sang nai na na. Ben buma bo pakai. Tampaknya hasil bah. No. Kok mang khasa khanta, kok buzila ta. Mana nya senja. Lo se boya sang khana bine. Boyos ning stande sang khana siro phago chos. Bo korota khane. 18 rupiah kena. Oh. Ya, deh kuku yang ar gari yang ada. Ya sudah. Bu mong khatam sabine. Sarai phanchene na titana. Sino para wo 3-4 jona tong bo ang korok bai himang lagda bo mana nable asuk ha iha yak bai motor jak na se ni bo asuk kha yak bai motor ka oro han guri tong manai ble bo yak to solid ble tas tamaya na nang kok daman ku koy kok daman mano mano hone sabla nang sana da sakom sanai chips bomo sanai chips sanai mimi sanai oro gari bo line thang tongo bong nogi kor dau ro oro na ni bin manai songrok bin dara songrok to ta boro khay man bayo ka hamna na bin babo sabong kha ara dogan debo no khay sis cinema na ka Ada banyak hari berbagai hati. Fat. Ingin nang tam sanai. Kamu sananya. Dorila bay. Deri badi abu jatong deri badi. Koi jatong na rohdi. Paper mah kan. Musananya. Nih. Paper sak lah, sak na. Nih, ora dai nada.
Dainya. Sa dorong kah? Tei kono sanai na? Tei kono sanai? Tei sana dah? Tei sana dah? Tei boma sada no? Bim bomong tama? Resma. Oh resma. Boyas beseng kena. Tuh, 15 Nah, biskut canai biskut, nyuntai biskut canai. Nokajang solo bosong gab abna kita nukgan ga Ya mau hamzah na. Nih, bisa itu. Ya hamzah kana? Hamzah ka? Dah mana gede? Hamzah ka? Dosi bay. Ya ka hamdan lagi na. Oh ya ka hamdan na. Yang. Yang kerak mana? Ya kong semese hamya na. Ya kong mana gue mayat na. Siapa yang gue mayat na? Kana? Tam saka buzile yang. Bini jarate bo sai na tongo. Tang kuno buzi male ata. Yo bini nok oro. No. Ayang. No. No, tam saka. Bo hanai da sa tam jane. Wow. To tam gari tam jane hisa. Gari da. To Salah hamzak ma tong bine. Samno hamzak sa. Abuno da sana gari sala go na. No. Ta wasuk dukhona bini bo to bokha tong ble. Borok ble ha deba. Na. How bini feelings hai khana rekha apono tamjane hai ma tong ta borok. Himai apono to bokha to tong ble. Joto sei tong ble kok mani apono. Ngai belai khai roka koyano no. Bini 15-16 bosorong tong jakha. Ngai bono angwan sukman hinga je share amori khe bo guri tong manana. Oro thang phai haina guri tong manata yakong bai hinga bin mo yok blena. Yakong office ho. Ngai boto ongkhoroi mang tong na. Berayo. Ngai asa khasal to thang maya. Bin nok ni simeo dogan jora ro. Ya os farok jora bo guri tong jauta. Bono. Ngai bo phasong bo. Amo khairok pai rina phono sugya to na. Share to dam nang bla. Ngai kono maya da bo sarkar ni handicap ni bata khairok maya da boys ka ya na da maya na man khana daily maso da man na mana nang ta pori mali ana na po porikha Abono borai borok ba borai besa belai kharak masin jawro nai di bike gari besa thang tong kintu boro mamang berai tong jajo
hingke nobai belai tamjani hai hingke abono ang wansuk mani hingke bono maya nangmani hingke kaisa chair wheelchair inani musungo ta hingke try khainai baikhe bo thang phai hano guri tesa tongthok ma mano na tesa berai mano na haima tongo ta hingke ni oma sisi kebai hapatana kugo nene yakung sasamo ada mama ya no hantong kata abo humaka sisi oro aya ango humaka ya da bo saimalia kap kha moi teman jaka ta was seng to asak saimi anoro khai ganani tesa bujiri manota manaikha hade abono seng chini kukoi ni bagai kisa khairok layana chini khajani ta hukte bohukja oro yang tei lai brum brumang bono nugo o lama o ongkharjak hingke bini yakung kong nani himman ya hingke yak khai kaham no hingke boyas bo 15-16 bosor hayungi tongkha hingke nukhong sugyani bagai bono wheelchair rok reina phano riman layang tongha hingke oro baisong bai yongsong bai kok sai naimani saimankha saidi abono ang wansukma hingkai bono wheelchair kaisa riwai renani musungo hingke rok saput khaibadi phaidi sang bono bini bagai wansuk laina wheelchair kaisa renani bagai hingke jemanti sang bono saput khwalaina phaidi abono koinai sang thanjakai bono sobalai mankha kaisa wheelchair rimanane aporo hingkai bo aro asugoi aboto yak baibla bo thang phai khaimanana tesa bo tongthokma manana haima tongota ase kosto satong piso bo yakung baimang himui tongjao jutarok bo kaimeya yasko bini hantok khasuka hingke yo yok khnai sangkai bo saimia kok bo manjaya hingka hingke aboni bara bipot khairok ma sinjatoi tam tongba abono chai toknai hang kebo chubanai kwrwi bo ang saisang kana ang chai toknai chini koya rest mano wheelchair kaisa renani bagai ta hingke tongmung rok support khaike ba palkai support khlaike ba phaidi sang bono khakchang ri manana amai ang poito tongo ora goi tongta sakpano hingkai ungo sakbara maya sakbara nangola manai paisa di do mutai oro paisa di nih do sibai tesa do nih tata